Sa isen prolog awan da mesim ko sung cerai sung dom sung bitar hadu kata-kata ngasngo dan perpau sepi ki prolog projor banga hawan mi biang kumni nakapor sakapor ko social media banai liak kesa ikitu ki ba jumlin perkupho ban kerencot kerenpei ya ka balang ka nyam kustan juni enrei nga briu pamla Indonesia na puden jungi ki Kristen 30% ki 80% ki non Kristen but napdeng kita ki 80% ki not banmi ban keren komet ya ka balang ka nyam Kristen enrei berlok no ki bamla ban pediang kumno nut ban keren sneo ya ka balang ka nyam Kristen ne yo bor ne yo nut ban keren kita tin ban kontrol ban keren job ne yo sabut ba amu sadar isustar kinong yalam nyam ki bam en ke kisah di baduk balik yung don kasi 40% ban mi hikmat ban pan kajing sisa uri ban saya kajing sisa uri ban ni kajing sisa bagi naki lingdo balang ki nong yalam balang ki temen pasan ki pastor ki pada sister ki bami ki sahabat jeng baduk keren kulmar keren lemur atau sosial media ngam suya ham langsung kia langsung pang kata kamen sim habang ayo semua gak sakun hoi ki Kristen mar ngaru de way Kristen ngamla baju ngap pun ki 30% berkhapi bajuan kuntho bajuan kerenjot haying hasem jongpi ki bahing hasem jongpi ki men para jongpi filama bansa filama baju ngap ndrei bakren eka balang akan nyampi bro sia ngapen bamdan ban mi hikmat benyale persia ban keren ini ndrei ka jing sisa te bun hi boya tap email mo ngam ro yumure ngla thau professional ben ka jing kersian ro ngam yo apu YouTube rum don hira nom subscriber don la ka don apu Facebook njan so te la ka taru ngayo jing kersian ki perlok ki ba follow yang apu Facebook fit badang dokron bun ha subscriber uyo mesin lagi 30% ngam ki 40% ru ngam yo mesin ngam yo jing kersian kumno ken ngala banyak kun ndai wala kataru ngam rampin adon ublay adon te try kan ran najrong kersian nga wa mesin nga bangan ya ile persia ki badai ki Islam ler ki Judas ndai fi 40% ki paiba pi asngam man ki Kristen baju yale tinga seng man nakapor sakapor man sande pilih duai wa ngatep ka ding duai jing pi kalong ko ba kayak kalau babaha bak seiso bak bios mau beli try kenrat henrei dadon menu bawan kawang mau kajing kangyet jengpi gede benyai le persak kan inde benailat kumi kita gibri kisuan keren jot keren hat eka nyam eka balang jungi hanu kita ki pada sister ki pastor ki nong lam nyam ki teman pesan ki bam ka bisa jugi baduk hai kita merau ki baduk besuk abah kajing ini cuma kanu ki pada sister ki pelut kita istom bermet basni ki penbiang ki skor ki hospital ki bandri ki kunsuat kanu jing le bahaju ki andre neu Krislam le rumi ki tak mala ban keren lemur la ma ban pensoy ban pentik ka imlang salang tamtam i kumbau wai mesim ki tu ki ba bamde Kristen bat ki bade Kristen do ba padon bah kata kajing ngai ki kuman yalam bakla leti adat komersial damdon ndon bermi semat menuru wala kata da ngami semat ngai le persa ki rudon hi ki bru pade ki ba one comments new yang deka ban ai mesin di one to talk lai nga ki kerencot keren sini ban nga along ki bom sungai hap bom sungai long oh ngam de view banang start pala ndrei deka mesin cuma ngadat deka jusung kia da ngam keren ngam penpau sipi ki perlok projor da ngam ya liu jumut lang ndrei ngakwa benio jumut nak siap beli adu kene kalau ngapo di si jungi o jela jungi bas tapi idon 30% ki Kristen, non Kristen ki 40% ndrei wala kataru ni dan sen nyon tang sakren